アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。すみません、今ね、雨がすごい音なので、もし雑音で入っていたらごめんなさい。5月18日木曜日のダイジェストです。5月18日の午前中はルーティンをしました。お昼から母の運転手と買い出しとガーデニングをしました。夜はルーティンと動画編集をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、非属性の赤色の才能がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが5615歩、ゆうとりさんとマリネスさんで踊りました。黄色が動画編集とブログ、風属性の才能が黄緑色の拡散が、Twitter と Facebook、YouTube ノート、ホームページ、アメーバブロガーでシェアをしています。緑色のガーデニングが川底のゴミ取り、草刈り、草取り、枯れ草集めをしました。青色が暗記暗唱で日記の英訳をしました。水属性が紫色のタロットカードと写真、石井ゆかりさんのデイリー占いを読みました。ピンク色の才能がフェイスマスクと母の運転手をしました。薄橙色が皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのまでできています。土属性の黄土色が、買い物、両学長さんの動画を見るのと外食。あとは灰色の才能が製品を実際に動かしてみたり、設定をやりました。陰陽の陽が換気とノリとお経六法杯、ポジティブワードの音読、お参り、お祈りまでできています。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、母の運転手をして水属性ピンク色の愛の才能を育てました。ガーデニングをして風属性緑色の友愛の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。アプリシエイト。ということで、続いて英語に行かせていただきます。Google 翻訳で訳していますが、文法の間違い、発音の間違いありましたらご容赦ください。だんだん上手くなりたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method. 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for elements. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year, this is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study
and terrain, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of Thursday, May 18th. Morning, routine, noon, shopping, my mother's driver, gardening, night, routines, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So, by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. So, fire element, red talent action, stretching, mass training. I exercise walking 5,615 steps. Muscle training, Mr. Utre, and aerobic exercise, Miss Marines. So, yellow talent action, video editing, blog, wind element, yellow-green talent action, spread, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba, and blogger. So, green talent action, gardening, garbage removal from the riverbed. So, moving, weeding, clearing dry grass. So, blue talent action, memorization, recitation, and English translation of diary. Water element, purple talent action, tarot card reading, photography, Yukari Ishii's daily fortune telling, pink talent action, face mask, my mother's driver. So, light orange talent action, dishwashing, laundry, organization, bath, drinking medicine. Earth element, yellow ochre talent action, shopping, Ryo University president, dining out, and gray talent action, trying to actually move the product setting. In and you, white talent action, ventilation, Norito, Sutra, Lopohai, leading, and prayer. So, what kind of talent did I intensively raise today? I was my mother's driver and nurtured that water attribute, pink love talent. And by gardening, I nurtured the wind attribute, green brotherhood talent. So, that's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Awesome for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and the narration was sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-off game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。